السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته وعزته وجلاله تتم الصالحات وتنزل البركات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه، رضا نفسه، مداد كلماته، زنة عرشه، ملء السماوات والأرض وما بينهما، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. والصلاة والسلام على رسول الله، سيدنا سيد الأكوان، حبيب الرحمن، نور الأنوار وسر الأسرار، شفيعنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا، إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. الله تبارك وتعالى هم أنذن تعات عبادة لنذي صالح عمل لنذي دعاء خير لنذي إتشار داشار دوس يار لهم محبت لنذي الله تعالى لطف كرم بلن قبول دبتا هم أنذا إيلون إتشارين دوس يارن قوم خيشن إنتان أغلغيذن الله تعالى أذنهم ودوثلرنهم محبتي دنيا وآخر سعادة قن المقو يذ أقلق بيثن إن شاء الله. مبارك شعراء سورة تمام في خمر لن زندگي نامثني برتوفرنا عيدب كتشيان سورة كتشن هفتة الله ذو الجلال الله تبارك وتعالى ككل دغنن حضرت موسى وفرعون بتبخت شلون قررنن المال درس در الله ان شاء الله بون ابراهيم خليل الله وبيرد نوح بيخمر نوح نجي الله نوح نجي الله بيك بيخمرن زندگیلرنا بلك ابراهيم خليل الله يكوش دي انا دعاء ادبتر شو دعالار قران كريم دبا شوندن المال درسنا و نوح پیغمبر قوم نوح پیغمبر بر نچزاد اعتراض ادبترلا اگر وقت بولتا الله تعالى ككلته ان شاء الله اون قرنگن ادر اوقي قاريجا. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتل عليهم نبأ إبراهيم إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون. قالوا نعبد أصناما فنظل لها عاكفين. قال هل يسمعونكم إذ تدعون أو ينفعونكم أو يضرون. قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون. قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون أنتم وآباؤكم الأقدمون. فإنهم عدو لي إلا رب العالمين الذي خلقني فهو يهدين والذي هو يطعمني ويسقين وإذا مرضت فهو يشفين والذي يميتني ثم يحيين والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين. رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين.
واجعل لي لسان صدق في الآخرين واجعلني من ورثة جنة النعيم واغفر لأبي إنه كان من الضالين ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم وأزلفت الجنة للمتقين وبرزت الجحيم للغاوين وقيل لهم أينما كنتم تعبدون من دون الله هل ينصرونكم أو ينتصرون فكبكبوا فيها هم والغاوون وجنود إبليس أجمعون قالوا وهم فيها يختصمون تالله إن كنا لفي ضلال مبين إذ نسويكم برب العالمين وما أضلنا إلا المجرمون فما لنا من شافعين ولا صديق حميم فلو أن لنا كرة فنكون من المؤمنين إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم إبراهيم خليل الله أغل الله نن ذحمة شكب بوتشكلك بين معروف فلان في خمر يكوت شير ده أضل كاملا قصة يشتي فقير دادثني بيننا دادثني قومنا تشاغربتر هر تيتلقين شلقلر وربتر manzaniga salib odoqlajoq bo'libdirlar. Xulosa Alloh taolaning oq yo'lini qavmini, atasini, dadasini chaqirib Alloh taolani sifatlabdir. Men mariz bo'lamda shifo bergan Xudoy, ajg'imda choy suv nahar bergan Xudoy va bil oxira meni o'ldirib so'ngram diriltchi Xudoy شيدي بتاع الله تعالى صفات لرنا يدبتر والثيثين وتشلين جاية دا بر دعاء يدبتر إبراهيم خليل الله ربي هب لي حكما وألحقني بالصالحين خدايا ما علم مر ومني قول رغش دبتر إبراهيم خليل الله يدبرن دعاته الحقني بالصالحين خدايا من قول رغش قودي دوكم صالح ديدوي قودي ديدوي هم بن لره محبت لي هیچ کمن حقنی میان ذنا نغلون شغی اچرتی هم ثایفی این اتاتی شریکلری و هر کم ورتن استاد شاگرد بشردغنن haqi imecek bila bir millet merdum minin bulyan raftarına, hukuklarına ve bir de Allah Ta'ala bendegisini kamil başardığından yerine yetiriyen adama salih bende diyer. İbrahim Halilullah dua ediptir Hudaya meni salihi bendelin ken şolara koşa var menine deyiptir. Ey dostlar, Müslüman dualar, Peygamberin de duası şey. Peygamberimiz tamam evliya peygamberlerin tacı. Tamam server kainat. Onunla da dua edenle Hudaya beni kavu bendeliğine koş diyenmiştik. Öyle Türkmen ilimizde de
bir çağı dünyaya gelse, qiz oğlan malta, erkek oğlan malta fark etmeye, çın qova adamla şuna dua edenle, salihi olsun diyendirle. La peygamberle eden dua atışı. Hudaya salihi olayın men ne diyenmiştik. Men ne qovulardan olayın diyenmiştik. Çağımız da dünyaya gelenle, anırdan gelen salihi olsun. Allah Teala'nın suyun mendesinden olsun dediği oluyor. İbrahim Halilullah da yine Hudaya beni salihlerden et deyiptir. Beni kavulardan et. Dinin zaten riayet etmek belli himmemiz, vazifemiz. Emme namazına, edebine, hicabına, himme zaten kaim olsa, emme millet taraftan bir tofarda riayet etmeyen olsa, bu hâdır nâgıs oluyor. Eyni hu bir tofara adamla hevru hoş ahlaktır. Hiç ızatı yok. Tekmil, diline daha hafakep yok. Ama dine gidip kaldı bir ehemmiyet. Bir de hâdır biter nâgıs. Salih dediği, kova adam dediği, özüne hoş ahlak didirecek olup, milletin ağzına nâgıt mehriban didirecek olup, fakat milletin ağzına kovul kesbirin nâl. Hudayim minnen razi olsun deyip, meni yaradan Rabbim razı olsun deyip hem Allah Teala'nın buyruğunu başardığından yerine yetirecek olup ve hem de hiçbir benden hakkını yemeyecek bulayan adamı salih diyelim. İbrahim Halilullah dua ediptir. Hudaya men salih illerden et deyiptir. Meni kavulardan et deyiptir. Müslüman adam, imanlı adam, kalbinde nur iman bağ adam öyle salih bulatı eleyendir. Kovul atı geliyor. Hatta bağışlan bir patık adam da yüreğinden kovuyun kovduğunu biliyor. Bir Huday Teala benne olmak biter kovdu attığını biliyor. Huday Teala benne olmak da bir dünya ahir gönülmek bağdığını biliyor. Huday Teala benne olup veren adamlar fiil atı geliyor. Salihi olmak, kovu olmak, kovuyunu kovu vermek, Müslüman olandan sonra İnsanın vücudunda bağlar. Öt Türkmen ağalarımızdan ol Abdurrahman Ağun Tahsir müderrisi bağ zamanında bir vakitte Abdurrahman Ağun Tahsir köyüne Ağun nedirlemizden bir ova barmalı olupdur. Hala toya varanlar, yasa varanlar, salama varanlar, vağ nesihata varanlar. Görün öt karı Türkmen'in imanını, arasalığını, Kovuyunu kovuyor yerlerini. Oğlan bir çofan çofana mengdeş bir adam bir yatar suda kerrek yata su olmalı sonra suya düşüp üstüne su aktı oti diye yank yata sudan. Oğlan bir dostlarının biri o ve ilun adamsının biri de geçip bariyen palani deyiptir. Gelliptir senin üstüne su aktı ahun kakım gelecek diye. Ahun nedim gelecek? Arsalanıp parayla biz de oturuyla meclisin ne diyor diye. Ne ama iştiptir o da Peygamber canının sözleri ve cımğa varsanız arsalanıp paran, iyisilce olup paran, hoşbu olup paran, derin izinden, hafan izinden, dörüğünüz yakla eziyet çekinmesin. O cırada da iştiptir, hetmen üç melek bolar ahun nerede geldi, ahun kalka geldi deyip, dörüğümde yaklarımıza ahım olmayın. Bu hem de ahuna hormat koyduğum olsun deyip üstüne su akıdıp su düşüp be diye şöyle yata suyun içinde. Palani gelsin de üstüne su akıdı. Ahun kakım geliyen mamal arasalam çık barayla vay diye diye. Görün bir çınnan kalbinin nuru iman var bir bir savat. Sofuna mengdeş Türkmen'in etip veren işini. Salihi olmak, arasa olmak, ödün ehli bulmanı, alım bulmanı, bir hudayı adamlar kovurmak için Müslümanın bir sirişkinli bağda, vücudunla bağda. Peygamber canın belki İbrahim Halilullah'ın doğatine. Bes, sen ne doğat? Hudaya men salihi bindilinden bulayın ne? Yok men çağak doğat men mukadiyya malim. İbrahim Halilullah Peygamber olandan sonra mı şu doğa ne diyor? Eğer sen şu doğan kabul olsa var, gününün. Ne demek? Yan yatsı namazda, akşam namazda nefil olsun, sünnet olsun, vacip olsun, farz olsun.
هيميشه بيز دوغات يفنا مديات التخياتون شنا السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين هيميشه دوغام الذباداش فينانه ارك ادم له ادلب نماز دوقا ادلب اوتيقا ادلب النا ديدنون سن حرمت بلن قويب دوقا خداي تعالى مناجات استوقا خدايا ما سلام مولسن وبلك الصالح بندلن همتنا سلام مولسن هر بر خداي آدم مولتا بل طرفتن سلام مولتن شانا بل طرفتن خداي سن رحمتن مولتن نيب خير دوغا دلوتي من أجل أن دوغا تشكا خداي من صالح إلردن إتمدي أذ مذهب باشنغر مرجع تقليدنغر أجرة إمام أغظم أبو حنيفة رضي الله عنه بروق مدينة منورة غوار ترفيخا مرجعنا زيارتنا إلبت أبو حنيفة إلي وذك حاجة تبتر شايت إلواش ورثن شون آخر عمر راقلرنا ور حجة دننا في خمر جانن زيارتنا ورنا مسجد النبوي ده في خمر مدن مسجد النبوي مناجات تتر خداي تعالى ان شاغرب اي دوستلا عمرن دين يولنا وقف دن آدم ادب خداي تعالى قيال ور دعا اتشن گرزن صرفت العمر في لعب ولهو فأهن ثم أهن ثم أها أحب الصالحين ولست منهم لعل الله يرزقني صلاحا أي خداي من أمر مفت كتردم ديبتر من النبي أنا قرر أمر بياري أين ثوين من جسرني على الأول من أمر ما ديبتر وخ من أمر فأهن ثم أهن ثم أها وخ من أمر يشتي وخ من أمر يشتي وخ من أمر يشتي خداي من هيسا إدماق ديبتر قرق يلاب يحثين دهرة تولن إيرتين ما ذوقين آدم عمر مذبر يذا يحثين ما ذن دهرة تولن إيرتين ذوقيثق نام ولي واللقم قادي فكرت كمان قرق يل يحثين دهرة تولن إيرتين ذوقين آدم نام دغاء دوتي صرفت العمر في لعب ولهو فآهن ثم آهن ثم آها خدايا من عمر برفرم الكشت ديبتر وخ من عمر يشت وخ من عمر يشت وخ من عمر يشت ديبتر أصل أيتزغم إكلينجثي أحب الصالحين ولست منهم لعل الله يرزقني صلاحا خدايا من قوى دابتر يون صالح إلا قوريان بلكم شن حرمتنا من قوى لين نادبتر إذا أودنا يتشن ورم صالح آدم لرا قوريان ولست منهم يون من قوى دابتر لعل الله يرزقني صلاحا بلكم خداي تعالى إني من قوى استن قولري قوريان من خاطرنا إنا 700 مليون 800 مليون إذن دش برلن آدم 700 مليون 800 مليون حنا في مذهب با آذة دالر شون أمامي مرجع تقليدي مذهب باشي إذا بيالور دوغا أتشن ورم بذي يالور ملكي بر صالح مي بر الله تعالى سيور بندثمي سيمد بندثمي درقاها غشين يقلمل بولار آخيم خدايا قول بلمدم من قولردن بولين جان خداي ديب بر وقت ور ظالم آدم بر بيدر آدم مامس عمرن مفت كچرتر وهم ايرلجق وقتنا وخيه ديبت من پلان قو آدم يانا پلان آخون ناده يانا عمرم كچرم بولتم قول جغت ديبت أي دوسلا إنسان وجود الروح وادر من كان بوارد وقت كترماي نيانا أو حواسنا جمد بر مهم نقطة هم من وجود من الروح وادر روح إيش الله تعالى عاشق بالمقدر الله تعالى بيرق لرنا عاشق بالمقدر الله تعالى برم ديان دادنن قسمقدر هم إنسان وجود النبا إما روحن قيغريان ذادن إسندن قيغريا هاي من أيام من تنك إسند دون خداين من البول يعني إن المثى إن المثى إن المثى آخر وقت جان تقتق بول يادا إن آدم فقير بليا روح تقتق بولن وقت من روح من ديان إتماندرن روح من ديان بلن بول خداي جانن بيرونن سنن والب خداي تعالى عاشق بول كنن كسم المشتك ديا آدم
geçen hafta geçenler Firavun men Hudaya iman getirdim diye vaydı oti. Näme diip ruhu çıkçak bolanda inni bilýär näme näme diýip. Hop. Yankandamda ayrılacak vaktinna wah men umrumy palan ahun näde ýanyk geçirim bolsadym da diýipdir. Bu urrun şo palan ahun näde baryptyr. Ol palan pahyk adam ayrılacak bolup duka duga edipdir. Hudaý wah men umrum muft geçirtdirin. Palan ahun yanak, palan kavadım yanak, dinime, edebime, imanıma kayın bolum bol sodum da deyip hasret çek ya deyiptir. Ey o dövür ders kefay deyiptir o. O neyme deyiptir. Hudaya köp şükür deyiptir. Bir de ölecek vaktimiz inşallah falani yanak, umrumuzu haram yolla hoş geçiren bol soduk deyip arzu etmez inşallah deyiptir. Yeni kavadat o ölecek bolunla palan ahun yanak, Palan sofi yanak, vah palan kovadım yanak deyip arman çek geyle. İnşallah bize falan yanak bulmamış deyip arman çekmez deyiptir. Aya akıl değilmiş bu cümle. Aya ders değilmiş. Adam bir salih iyi olmadan çürüyüm. Huday canın rızayetini tapmadan çürüyüm. Yok vefatı dostlar, fani dünyanın. Bir baransan gelmek yoktur insanın. Maktumul işan neme diye. Yok vefatı dostlar fani dünyanın. Ölünçen terk etme hayru ehsanın. Bir baransan gelmek yoktur insanın. İnan bir sözlerin yalanı olmaz diye. Fırsat kişmal. Öz kovuryan maktumul yığından aydı vati ki. Türkmen diline aydı vati. Nat açık aydı ya. Yok vefatı dostlar fani dünyanın. Ölünçen terk etme hayru ehsanın. Ey bir baransan gelmek yoktur insanın. İnan bir sözlerin yalanı olmaz. Gittin gittin ha deyiptir. Beli görülüp bilmerdin ha deyiptir. Ey inan yalan ne haşla deyiptir pahi. Dostla deyip can çekip aytıptır. Yankı zalim aytı ya. Hudaya men palani yanık bolum bolsadım da deyip. O da acayip cevap verdir. Hudaya şükür inşallah biz o cira aytmaz deyiptir. Palani yanık biz umrumuzu geçirin olsaydık da haram yolla, güney yolla ona aitmart inşallah. Bir de bir nıgmat deyiptir. İmma İbrahim Halilullah'ın ikilinci duası. Deslapkati elhiqni bis salihin hudaya min kovlara koş deyiptir. Dilinizde olsun. Tamam Türkmen ulamaları namazdan sonra hem işe dua ettiyle توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين يعني يا اخنا ما انتن دعاء دلش خدايا بالمسلمان مر دنيا دين geçeli bil qawlara qoşa vorayib bolsun dilingizde ugrunsin oğulğa illangat ikilinci ibrahim halilullah duati vec'al li lisana sidqin fil akhirin khudaya inniki öne vesellere men yaman vörelli bolmayin nipdir Mena işte dünyadan geçerin neyiptir. Yönümün yaman vörüllü olmayın neyiptir. İnnat bilin dualar avadan. Kur'an-ı Kerim haşa. Allah Ta'ala teyit edip mukaddes kelamda getirttir. Barak İbrahim Halilullah'ın duasını nam edip Allah Ta'ala'nın kelami meneten der salmadan çöreyim de. Men bir kovadım olayın, men kovuluk bilen ağzasallah. Yaman vörüllü olmayın neyiptir. Namaz okuyunuzda, salavat okuyunuzda. Allahümme salli ala Muhammed ve ala el Muhammed. İzname kema salleyte ala İbrahim'e. Görüyorsunuz mu? Ala Musa, ala İsa diyet mi? Yok, fakat ala İbrahim'e diyen. Şayet kalıbağımda soru olsun. Neyme deyip fakat İbrahim'e diyet mi deyip. İbrahim Halilullah dua edip gidiptir. Hudaya min kavurillah olayın, min ağzatırlah deyiptir. Duası kabul olup, bir milyardtan kıyan Müslüman, Her haçan peygamberimde salavat aydanda İbrahim Halilullah salavat aydiluvati. İnan Kur'an-ı Kerim'de ve وَجْعَلِّ لِسَانَ صِدْقٍ فِي الْآخِرِينَ كَمَا صَلَّيْتَ عَلَى إِبْرَاهِيمَ وَعَلَى آلِ إِبْرَاهِيمَ deyip zor salavat da okuyuvatiz. Duası kabul olttur benden. Yaman verilli olmayın. Men kavuları ulgu olayın. Kavuluktan men izme düştülle ve bilahire Hudaya sen rızayetin tapıldın. Son adam, yakşıca bellem,
Daşından qovu olup, daşından xoş axlaq sıranın menen. Qalbından Xuday Taala buyruğunu tərk adam heç vaxt müsəlmanın qalbında oturanlardır. Müsəlmanın qalbında oturulmaq Allah Taala'nın elindədir. Xuday Taala vədisi hər kimin buyruğu menen bolsa müsəlmanın qalbına məhəbbət verərinibdir. İbrahim Xalilullah da duası şey. Xudaya mən bir qovadım bolayım. İnnikli mənə qovluq bilən ağdalsın. Mən inniklere daha da ulgu olayım deyibdir. Luqman-ı Hekim bir vaxt oğulcuğuna da tapşırıbdır. Bu Luqman-ı Hekim de oğulun aydanını aydakana obur mettebe geçer. Can oğul deyibdir. Can oğul Adam pahir güne yattıya turuya deyibdir. Şi yatıp turşiyana bir gün canını verip akşam yatanına canını verip kabırda yatan hesabınadır deyiptir. Bir form olup erti turiyat güne ruh kaytıgıl dirilen yanak bolup şocuruk bir gün kabırdan da turcak durdum deyiptir. Emme bir adam mücrim olsa günahı var olsa devletin adam sışın izinine gezip birin olsa Hükümetin adam son izine gezip veren mi olsa palanin tutmalı idam etmeli mesela. Şu kaçıp barayan adam devletin elinden kaçıp barayan adam Lokman Hekim'in aitken kefişi. Kaçıp barayan adam akşam bir yerde yatanlar rahat yatabilir mi canı oğlu deyiptir. Yatıp bilmez deyiptir. Her bir pat put ses gelse der o servas ayağına dökülün kaybı o kirletin kaldırır durur deyiptir. Şeyli adam kov yatıp bilmeyen adam Yatıp bilmeyişi yanık, Allah Ta'ala mücrüm olup, Allah Ta'ala'nın buyruğundan kaçıyan adam da can verecek olanını korkuluk bilen can verir. Eh, inni cevap vermeli vaktim yetti o men deyip, min ne mi diyerim kam, inni ne mi cevap vereyim, anrim kuluyla de heset ya da adam. Şunlu kıyınçılık bilen can verirsin, korkup korkup can verirsin gibidir. Edil padişahın elinden kaçıp bariyan adam, iyidilli uykusu olmayışı yani, Allah Ta'ala'nın buyruğundan kaçıyan adam iyidirli can verip bilmiyor. Korkuluk bilen can verir deyiptir. Onun şu mahallenin hesabını çek, buyruktan kaçma, öz ihtiyarın ve erkin menin ortağa gel deyiptir. O Firavunlar zor bu zor kark bulunlu, ey Huday menine iman getirdim diyen, sen Firavun çok, Firavun yalip olma. Sen çın Müslüman, özün ortağa gel. Huday ya sen emin Rabbim, menine sen benden deyip ortağa gel, sonra kaçıp veren adam olma ortağın rahat yaşar. Luqman Hekim'in oğluna tavşırgısı bir de. Kulasa, Hudaya men qavulardan olayın, innikli men qavuluk beren ağzasın, ulgu olayın deyiptir. Üçüncü duası, meni cenneti et, kıyamette meni ursuva etme. Ey dostla, İbrahim Peygamber'in duası. İbrahim Peygamber'in lakabı ne mi? Halilullah, Hudayın dostu dedi. Hudaya men kıyamette ursuva etme deyipti. Çünkü hatta kıyamet gün kıyınçılık bulundu. Her kim başa kayıp olundu. İbrahim Halilullah kıyamette de dua edecek. Hudaya men sen doğusun deyettim mi men deyip. Ezbis tarıkçak cehennemin hovuluna attığını görüp. Hudaya men sen doğusun deyettim mi deyip açacak diye. İbrahim Halilullah da dua ediyordu. Hudaya men kıyamette ursuva etme deyip. يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ إِلَّا مَنْ أَتَى اللّٰهَ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ Kıyamet gün mal mülkün peyda vermeyecek gün iman amalı sağlıkta olup dua etmeyen yöne geçen oğul kuyudun peyda vermeyecek gün her kim iman sağlam kalp bilen gelse şuna peyda verecek deyiptir. Hudu Kur'an-ı Kerim açtı asla. Sağlam kalp ne mi? İman ne sağlam? Huday Ta'alak mehebbette salim. Peygamber Can'ın mescidinin önüne bir kov avudan bağ varmıştık, bustan, iç dürlü dürlü miyvalamıştık. Hurma bağ kenmiş. İçinde de bir sücü su akyanmıştık. Peygamber Can kendi mescidden çıkıp yürüyüte var, suundan su çıkayt yanmıştık. Beter bir erzeşli bahalı bağmıştık. Bunun eyyeti de Ebu Telhat'ı Ensari'ymiştik. Bir vaxt bir ayet iniptir. Manası şey.
Çın qovadan bol bilmərsiniz öz qovuryanınızın nə kədi verməli olar sadaqa ya beyliki. Ebu Talha el-Ensari bu ayəti eşitdiğinden zor köyüne yatan, portip yatan, hinglep yatandan sadaka vermeliler. Öl kovur yani din vermeliyiptir. Ebu Talha el-Ensari Peygamberci'nin yanına gelittir. Ya Resulallah, ayı dindir, kovur yani din berdin kovadan bol yani. Men şu bağım bitir kovur yani, Allah Ta'ala'nın rızayetinden sürüm şun sadaka et yani. Peygamberimiz deyiptir. Mene maslahat bilyen, münasip bilyen, sen öz doğun karınlaşının arasında paylağı deyiptir. Neyme on doğun karınlaşının arasında garip kasir kendiştir. Şu garip kasarların arasında paylağı deyiptir. Bu liye çeşim deyiptir. Barakana öz doğun karınlaşının arasında garip kasar olsa paylağı çıkarttır. Hatmen şu vakti eziyet verendirle, mufçuk malın elinden verdi. Ağlanıptır. Utturuptır. Ne acıra bağı vakti elinden verdi. İni bir soruya şu eziyet veren adamlardan, o şu zamanı da şuna mengdeş ba. Aya Ebu Talha el-Ensari şunu vermedik bolsa şu zamanı çeyi saklayabilirdi mi şu bağı? Saklap bolacak mı? Aya şu zamanı şey eziyet veren adamla mallarını sakladılar mı şu mahalle çeyi? Saklap bolacak mı? İfir varmış olurdun. Kimdikleri varmış olan. Sümkleri var Allah'ın belli de şu devrenin müzahim kafirler. Lokman Hakim ne deyiptir? Adam üç zadı vardır deyiptir. Yakşıca kulağısın, derttir bu zatla. Üçten mirin kurçuğun kı deyiptir. Üçten mirin ödün ki, üçten mirin halkın kı deyiptir. Yani ne mi? Ey Hakim, ey Lokman, bir de açıklı bir kefin deyiptirle. Üçten mirin halkın kı deyiptir. Olan malın, umrun verip, zehmet çekip, kellen ağırdıp, dağıt bidat et yığınan malın. Dünyadan geçen vaktin kime yeteceği belli değildir. Ola tamamı davalılar deyiptir. Belli de oğluna yeter, kıyda yeter, köreğe yeter, halka yeter, başka şey yeter. Minkan bir deyip yalandan biri gelir, çından gelir, ne olacağı belli değildir. Malına kiminki de belli değildir. Bala sen üçten birin ol. Ola kiminki de belli de. Üçten birinki de kırım, kurçuk, karın çankı deyiptir. O da cismin deyiptir, bedenin. Neçe filasın fila, neçe arayış et avadırlasın avadırla, burun kurçuk bulan karın çay yemeri olarsan deyiptir. Lokman Hekim'in aydan keffi. Dünyanın aklından dert alayan adam. İki oğlu. Deslap kısım malın, neçe killen ağırsan da, emme halktan çürüyüm. Kim de belli değil? Ne metçe belli değil? İkilencisi kurçuğun kıy, karın çanki, o da cismin. Ne çe arayış edip, ne çe bakacak bulsan bak ve. Bir gün kırmayan kurçuğu var mı olar? Üçüncüsü, le bir ödün kıyıptır. O da ne mi? İmanın amalı sağlık mı? Seninle ayrılmıyor onu. O kıyamata çeliği de var, kıyamatta da var, ibette de var. Sana yavşıya, göğe vermiyor onu. Ey mahtun olaydı o ki, malın mülkün ısı vermez, yanından iman gitmezmiş diye. Etip oğudan ayçını görün de. Mal-ı mülkün ısı vermez, yanından iman gitmezmiş. Mal-ı mülkün ay peyda vermez deyiptir. Ola halkın eline düşüyor dünyadan geçen de. İmme yanından iman gidecek ya deyiptir. Amel-i sağlık gidecek ya deyiptir. Ebu Talha'ta eziyet verdiler. Ebu Talha yani bir zadını, malın sadakı vereni eziyet verdiler. Muft elinden verdi. Yok, elinden verene belki öz adını edip kıyam adını sebitledi mi ne? İmanlı adama belli de açın. Sonra Hudayi Teala'nın rızayet deyip versen denki olur da. Sana çoluşuya güve vermiyor seni. Hala kavu iş olsun, hala teleki iş olsun. Bir de Lokman Hekim'in ayeti yani. يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالُوا وَلَا بَنُونَ اِلَّا مَنْ اَتَى اللّٰهَ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ Hiçbir malı oğulluğu peyda verecek değil kıyamatta. Her kim imanı salih, amalı salih, kalbi salim mülk gelse, Allah Ta'ala'nın muhabbeti bilen, şol adam gönönecek deyiptir. Ahirkısın ne değil, tamamı değil. Nuh Peygamber'in gurrunun ne? Elhamdülillah kamil kıssası geçti. Yönü bir Nuh Peygamber'in bedbaht kavmi bir direkt nazarları varmış. Bay kavmin çağırıptır, bolmandır. Sekzenin devrüğü adamla iman getiriptir.
اي دو قضي اللي لا قيغر كتر كاد اغرين شا كاد قيغر ورب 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 بيهوشت كوغر يا مشتكلا هوشة غلب يني دوارت ملت شاغر يا مشتك اي بيت من كافر بول من خلاصة اغلو وامشتك بدي يمن يوردوش لولن قدب بدي كافر والكتيا خلاصة آخر دبر سيكسن نفر إيمان لولب بلا كشتي دس قاليا بشا آلم جهان هم مكش قرق بوليا كافر لا إيمان چاغر بدوقا گررمشتا دا كافر لبر كيف آي دبتر قالوا أنؤمن لك واتبعك الأرذلون كافر لن أيضا كيف نوخ في خمبر أي نوخ Sen iyiliğine biz necret şöyle iman getirir. Sen iyiliğine düşbere nedir? Mal yok adamla deyiptir. Malken adam imanlı öremiz aksın yanında deyiptirler. Bir fikredin de hem mal az mal kellik imanı repti var mı? Sen iyiliğine düşbere nedir? Mal yok garip garip adam deyiz böyle deyiptir. Hükmen malken adamla iyiliğine düşemem olsa da eziyet vererdiler. He. Malken adamları iyiliğine düşürüyor. Mün gözü olan mal ne olmalı derdiler. Müslüman adam malken mal adlığı meyyar etmelidir. Kafirlen gürrüngdür. Hüzü Kur'an-ı Kerim şey. O ne mi iyiliğine düşüren mali yok adamla garipleri iyiliğine terk etmeyen deyiptirler. Biz iman getirmeyiz deyiptirler. Kafirlerin yağdayı olup duğa, Allah Teala'nın kelamı olup duğa. Öz yaşayışımızda, kudu karınlaşlıkta, katlaşmada, dost yarlıkta, ustad şagirdlikte nedir biz gözümüz şahatları çıkıp durmalı? Ayet sınırın izzet varmış onun içinde. Bir vakitte bir kahu dersi var şu arada. Aslında Müslümanı bunun maşa vaz yerek geldi. هدرت عمر فاروق رضي الله عنه أمير المؤمنين وقتنا أي خليفة وقتنا في خمرجان دنيا دنيا تب هدرت أبو بكر الصديق دنيا دنيا تشن ننتمرام عمر فاروق شام ورقت ملو والتر سوريا غشل ديبلن يعني ور خادم ما مشت هدرت عمر ديان الثنة خادم ده إيدك قتمله 6 kilometre bir fersah diyele. Bir fersah 6 kilometre giderlerinden sonra Hazreti Ömer düşüptür. Canı oğul sen minin ne deyiptir? Ey emir-ül müminin beni itmeli sen deyiptir. Yok. 6 kilometre beni yedirin, 6 kilometre sen yedirsin deyiptir. Den olayın, rahat edin. Sen ne adam ahim deyiptir. Onu mindiriptir, Hazreti Ömer itip gidiptir. 6 kilometre yeni örmeden ne olanla o minye, o dışıya, o dışıya, o minye şeylek beni inni Suriye getip bariyele. Olukhan olukhan adamları, akıllı akıllı adamları, mallı malsızlar, adamları da tamam dışarı çıkıp gözde şu ötüyle emirul müminin Ömer geliyor deyip. İnni bir 4-5 kilometre Şam Şerif'e kalanla Nova Hazreti Ömer'in lovası geliptir. İyidi ve gitmeli. Evde de bir su var, sudan geç gitmeli. Hani. Hop. Düşüptür, minten deyiptir. Hadım aydıptır, ey emirül müminin adamla gururum eder diptir. Men bol mu ya bir ağaç ödüm gideyim diptir. Men mineyim seni yitip gitmeli bolcak lahat der diptir. Men diptir. Sudan geçmeli, kavuşlarını alıp koltuğunu alıp ayağını çermep sudan geçip gidiptir, ayağını palçık atıp anıklayın. Şu duruşuna şahame yetiptir. Tamam adamla da çıkıp atıyor onun. Sahabaların bir tofaları yortik geliptir. Ey emirül müminin bir bulma günün ne mi deyiptir. Sonra Hazreti Ömer bir kef aydıptır. Üydü yazdan koyun. Başka bir gelişiktir gelişiktir eksilerden bir hecap bir hecap giyilen eksin üydü koymadan hiç avadallık da olmaz, bereket de olmaz, şilak da olmaz, hiç sat değerdir ol. Üyün için ne var? Kafirin ruhu et beren yalet koymak zat değerdir. Şu gururları yazdan koyun. Hazreti Ömer ne deyiptir? İnne kavmun a'azzenallahu teala bil İslam. Biz Müslümanları Allah Teala din bilen aziz etti biz deyiptir. Femehmâ teslubul izzete bi gayrih yudillukumullahu azze ve celle. Eğer izzeti
dinden başka yerden gözleseniz Allah Teala sizi hor eder deyiptir. Men idem denemi, itmem denemi, mınmırım kişilecek olup durama akmen deyiptir. Adam dininin aziz olsun deyiptir. Adam iman menin aziz olsun deyiptir. Ayağın parçık olsa yuvam Allah deyiptir, nemes oğlu deyiptir. Bir kadar anırda bir misal olsun deyiptir. Tenki adam cihan ders alsın deyiptir. Bila kafirlen görürüm ki قالوا أن أؤمنوا لك واتبعك الأرذلون مال يوغ آدم لا إيدن ودش با بح بنامة إيدن ودش ويلم دي بتر لبلا كافر لن أيضا كيف إما في خمر جانن شاگرت لرن ودن إزت يرد ودن مليا إزت إيمان چن ودن مليا إزت الدين چن ودن مليا إگر منن başka yerden فرهنگ تيب يا كلاس تيب يا başka yerden إزت كورتنغ onun zelil ol ortanız. Huday sizi hor eder ha deyiptir. Siz dininin aziz olunuz deyiptir. İnha, çın Müslüman adamın ders almalı adı. Aziz dinimiz gelmeke, Hint deyip, kadim Fars deyip, Rum deyip, adamlar gelişine öre böyle yemiştikli. Alım adam cahil kavacak bolsa, gelişikli gelişiksiz kavacak bolsa, kavi adam hor kavacak bolsa, مال با آدم مال یا خواجه بولد دین مال جکم منن. الله تعالی بیروق ول جکم منن. یاردانن بیروق ول جکم بی. اسلام عزیز گل مکه هندیلن گرنش هم است تاریخ و خیال نبیلیان در. مال یا آدم لری دیوارن داشتن قلعان داشتن چلو یاشتیم میشکله. شهر دی یاشم اگر لیاقتن دیو اکتیب. شهر دی فقط مالدار آدم دی یاشم اگر لیام میشکله. Aziz İslam onu reddediyor. Rum, Türkiye'nin kadim memesi, Bizans'ı adamın gelişini oraya bağlayamıştıklar. Gelişikli adamla şehirde avadan avadanla, gelişiksizle şehrin taşında ya hadım mamalı ya nevçe olmalı. İslam onun bölmüyor. İzzeti imanın için ne koyuyor? İnne ekramekum indallahi etkakum. Yat biliyemiz bu tayini. Kim Huda'nın yanında aziz, kim Allah Teala'nın buyurun tutuyan malda. آخر خجسته پی خمرجانم اوده دنیشی تعدادی دایت کشتک من نیست تمام دیگر بر ظاهر دیان بر قوای آدم مامش قرمشت گریشکتی میشت یه نه پی خمرجان قواریم میشت پی خمر مذن قواریم میشت بی چرودن ذات زادلا چلله چروده ولیان ذاتلری ترکمن آ قوین سنه مال سنه آ ورقت ولیانه چرودیه Şehirde yaşayanı çomur diyorlar. Bir Türkmençe kelime bir. Şu zehir diyen çarva Peygamberciğine soğuk getiriyormuştuk. Çarvada oluyen zatlardır. On Peygamberimiz zaman sonra hey yolu salıp edeple formatla yolu salıyormuştuk. Hulasa bir gün Medine-i Münevvere'de bazarda zat alacak olup aylan peke yankı kara gelişikse çarvanın arkasından Peygamberimiz bar tutakını götürüptür. Men kul satiyen, kara kul satiyen kim alacak deyiptir. Om yankı çarva önçeğe peygamberimizin bilmeyeni göğe vermen deyip kulası sonradan peygamberimizin bilip hoş olup ya Resulallah deyiptir. İşte iyi gelin. Meni hiç kim alıp görmüyor deyiptir. Meni ne iyidirli gelişik var deyiptir. Ne bir avadallık var öyle bir kara adam deyiptir. Meni ardan alırlı ya alıp görmüyorlu deyiptir şuhiyet. Peygamber cehennemi deyiptir şunla. Lakinneke indallahi teala galim. Bildiğim özahir deyiptir. Adamla seni ardan satın alsa da Allah Teala'nın yanına katı erzişin kendisin deyiptir. Hevru Huday Teala'nın yanına giren bahadırsın sen deyiptir. Hevru Huday Teala'nın yanına kadırlıdırsın deyiptir. Adamla arasında seni ardan mulli bahavul ol inne yapıyorma. Senin benim doğusu bakayım deyiptir. Yine çın Müslüman adam, imanlı adam, Peygamberciğinin iyiliğine düşmek bizim vüzifemiz. Mi'yar çın hakikat imanın sünni. İzzet İslam'ın sünni gözüyorsunuz. Gününürsünüz, utursunuz, zindiginizi hiç vakit kestiğimersiniz. Allah Teala dünya ahir izzetten ayırmasın inşallah. Bir elham, üç kulu valla suriye felak o nasıl hoşbu okuyayım. İnşallah ötürlüğün ruhuna bağışlayıp dua diyenlere dua eder inşallah okuyorum.
فرعون إلى هيام فرعون. اشت أنا ختم التسبيح ومريد لمذبا دغاد بولورين ديبتر لآمين يا أرحم الراحمين. اتلن روح شات بولب مريد لرغو الذيال لمريد لنغو ذنا قوات برب مسافرت قربت نحق ذنانة شل الله جان آثان اثنين ملر آمين يا أرحم الراحمين. دغات ديب تبشر الله خداي تلا خير مقصد لرنا يترن اتشير دي داشر دقلا ثيال لرا آمين يا أرحم الراحمين. أرسل تويلا أرسل برنامج بلو ورثن دوث دوثن غيرين أنت تورثن آمين اتشير لبلا محبة بلو ورثن آمين يا أرحم الراحمين. آمين يا أكرم الأكرمين يا قاضي الحاجات يا مجيب الدعوات يورد براحات برحمتك يا أرحم الراحمين. قيرات دم دوث لمضي يا عدم ذن سقار ماورين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.